Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Amahemhem ke beloke ekhona ke ngoLuyanda Zwane odlala indawo kaSibongile woba uyahamba. Kudala ke into ethethwayo loba uSibongile uyashiya kuSibongile and the Dlamini's. So besingekade ibe into econfirmayo kodwa ke ngoku seyivezile ke iCity Press ithi nyani uSibongile uyahamba kuzongena ke umuntu omtsha endaweni yakhe. Naye lo muntu mtsha kuSibongile and the Dlamini's kwakwi-industry mtsha, so sizamqhela. Igama lakhe ke kuthiwe nguNtsikelelo Mthiyane obengumfundi nje wase-DUT usando graduate nje kwayena, so umtsha kakhulu. Kuthiwa ke akagxothwanga ke uLuyanda Zwane kodwa ke uthi yena uzikhethele ukungayisayini i-contract ka-season 2. Izizathu zakhe ke azivakelanga zoba kutheni ehamba, and abamaziyo bathi akhona nto ayishutayo njengangoku, but akasayinanga ke for useason 2. So uNontsikelelo ke bethuna akamkanga kakhulu ke apha kuSibongile wethu, naye njengomntu natural one-afro zakhe mhle. Ndicinga into yoba sizamqhela, masimnikeni nje i-chance naye njengoLuyanda Zwane lo sasingamazi phofu mna ke. Abanye ke abantu kuthiwa sebesithi bona bazawuyeka kwalo Sibongile ngoba bebebukela uSibongile and the Dlamini's ngenxa kaSibongile. Loo nto ithi ke uLuyanda Zwane, but ke zange kutshiwo igama likaSibongile lawuncamathela kuye oko. So angatshintshwa noNtsikelelo ngenye imini sifakelwe omnye, so masilindele nantoni na. Abanye bathi bayekiswa kwasesasisu sikaNomalanga ukubukela kwale show. So injalo ke guys ezintsha. Enkosi, ngicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.